Kɛ thok Nuɛri ti kɔn kɛ tiith. Tiith kɛ ŋuni? Tiith. Kä Nuɛri mi tëëkɛ yaŋ mi pay dap. Kiɛ ci kɔn i̱ cɔl yaŋ pay dap. Yaŋ mi pay dieth. Mi tëëkɛ yaŋ mi pay dieth. La cak ti nhiam tin kɔn tin ba jɛ kä jɛ pay dɔwdɛ, pay bi raar, ba kɛ cɔl i̱ di, ba kɛ cɔl i̱ tiith. Kɛn tiith ɛ tɔ la ka cam kɛ. Ci dɔw cɛ ka lueth ɛ, ko̱ mi cɛ dɔw kɛ lueth, ɛn dɔw mɔ, dɔŋ, dee lɔcdɛ, dee jɛ wä kɛp kiɛ dee ji̱dɛ kɛp. Cak tɔ̱tɔ̱ la ka kam kɛ raar ɛ la ti dil dil. Kɛ nhiam mi ŋa̱c kɛ kɛ, la kɛn a tekɛ riɛm. Riɛm ɛmɔ yɔk kɛ kɔr bɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋu, bɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn cak ti duak duak tɔ̱ni. Ba cak ti nhiam ba kɛ cu woc, ba cak tɔ̱, ba kɛ cu ŋa̱c kä cuk kiɛ kä duɔ̱ɔ̱r, yɔm ca ŋa̱c thi̱n, cikɛ, cɛ thuɔ̱k kɛ ca jɛ ŋäc yaŋ ɛmɔ, ba cak ti tɔ̱ni ba kɛ kän, ba kɛ la̱th mac, ba kɛ thal. Nɔmɔ cual kɛ di, cual kɛ kɛ tiith. Tiith kɛ cak yaŋ ti nhiam gua̱th inan pay dieth. Nɔ, kä ca ja go̱r kɛn ɣöö dee dɔwdɛ, dee kɛ lueth kɛ ɣöö dee ji̱ jua, dee jɛ yar. Jɛn mi la ka cual kɛ di, la ka cual kɛ tiith kɛ jɛ mɔ. Cual kɛ kɛ i̱ tiith. Tiith, kɛ tiith yaŋ mi pay dieth. Cual kɛ kɛ tiith.